Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri, bugün yanvarniñ on dörtü, bazarertesi künü. Yanvarniñ on beşinde Moskvanıñ Lefortovo rayon mahkemesi esir arbiy ukrain deñizcileriniñ sıñırlama tedbiri vaqtınıñ uzatıluvı aqqında prokurorlarnıñ muracaatını baqacaq. Mahkeme oturışında iştirak etmek içün Rusiye paytahtına Ukraina Yuqarı Radasınıñ insan aqları vekâletlisi Lüdmila Denisova esir etilgen ukrain deñizcileriniñ qoranta azaları ile beraber kelip çıqtı. Şu vaqıtta deñizcilerni imaye etken advokatlar taqımınıñ reberi Nikolay Polozov bildirgenine köre, Rusiye Federal telükesizlik hızmetiniñ taqiqat idaresi taqiqat gizligine esaslanıp mahkeme oturışını qapalı tarzda keçirmege rica ete. Esir arbiy ukrain deñizcilerini imaye etken advokatlar taqımınıñ noqtaiy nazarı böyledir, mahkeme işleri kerçekleştirilgende aşkârlıq printsiplerine uyğun kelgen açıq-aydın mahkeme oturışları olmaq kerek. Kütleviy haber vastaları temsilcilerine, çetel devletlerniñ elçilerine, Ukraina Yuqarı Radasınıñ insan aqları vekâletlisi Lüdmila Denisovağa ve bunıñ ile esir etilgen deñizcilerniñ aqrabalarına mahkeme zalına kirmege izin berilmek kerek. Episi advokatlarımız mahkeme oturışınıñ açıq keçirilüvini aqqında muracaat etecekler. Noyabrniñ 25-inde Keriç boğazı yanında Rusiye mahsus hızmetleri Odesa limanından Azaq deñizi boyu Mariupol limanına yol tutqan Ukrainanıñ Berdânsk ve Nikopol katerlerine ve Yañı Qapu reyd buksirine ücüm etip, olarnı zapt etti. Moskva idaresi astındaki Aqmescit mahkemesi 24 ukrain deñizcisini eki ayğa tevqif etti, ukrainler esassız sıñır bozğanlarında qabaatlanılalar. Esir arbiyler Moskvadaki taqiqat tevqifhanelerinde endi bir buçuq ay devamında tutula. Episi 24 ukrain deñizcisi özüni arbiy esirler dep ilân ettiler. Ukrainada Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ elçisi çalışıp başlaycaq. Bu aqta Birleşken Milletler Teşkilâtındaki daimiy Ukraina temsilcisi Vladimir Yelçenko Zerkalo nedeli gazetasına bergen intervyüsında bildirdi. Onıñ sözlerine köre, bu seneden başlap teşkilâtnıñ qurulışına elçiler institutı qoşulacaq. Olar Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ baş kâtibine tabi olacaqlar ve oña çeşit vaziyetlerge tez tarzda cevap bermege yardım etecekler. Elçiler Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ agentlikleri arasında eki taraflama bağnı eyileştirmege yardım etecekler. Varşavadaki Matarınka mektebinde şedrivkalar ve ukrain bayram ananeleri ögrenile. Bu mektep Poloniyanıñ paytahtında üç yıl evel açıldı. Dersler bu mektepte tek ukrain tilinde keçirile. Malanka bayramına em mektep talebeleri, em de ocaları azırlandı. Kutâ, bazlamaç, börekler pişirildi, kerçek bir bayram keçirildi. Bir-biri artından üç yıl mektebimizde ukrain ananelerini kütemiz, ğayrıdan tikleymiz, ögrenemiz olarnı. Bizim maqsadımız, çetelde yaşağan ukrainlerni birleştirmek ve aynı zamanda diger halqlarnıñ da medeniyetini ögrenmektir. Bugün ukrain folklorcıları bizge bergen eski kolâdkalar ve şedrivkalar yırlaymız. Bu em Nova radist, em digerleri de. Qırğız ava yollarınıñ Boeing 707 arbiy yük uçağınıñ qazası neticesinde 15 adam elâk oldı. Uçaq İran paytahtından 40 kilometrlik uzaqlığında tüşti. O, Bişkerden Kerecekke uça edi, uçaqta 16 adam edi, sağ tek bir kişi qaldı, bu uçaq müendisi. Qaza sebebiniñ eñ ihtimallısı yaramay ava şaraiti. Ondan sebep uçucı uçaqnı başqa ava limanında qondurdı. Uçaq qonduruv yolğandan çıqtı ve mesken hanelerden ava limanını ayırğan divarğa barıp uruldı. Qaza yerine sekiz dane qurtarıcılar taqımı ve kerek olğan taqdirde Zarar körgenlerni tahliye etmek içün helikopter yollanıldı. SpaceX şirketiniñ Dragon yük kosmos gemisi ilk sefer Tınç okeanğa gece qondı. Planğa köre, o, Kaliforniya eyaletiniñ cenübiy yalısındadır. Geminiñ endirilüvi zembil yardımı ile kerçekleştirildi. Yaqın künlerde buksirnen limanğa çekilecek ve Dragon kosmos gemisi 36 kün orbitada bulunğan soñ Halqara Kâinat stantsiyasından bazar künü aqşam üstü ayırıldı ve Yerge taba areket etmege başladı. Stantsiyağa eki buçuq tonnadan ziyade yük naqil etti, bu, azıq malları ve ilmiy deñevler içün cihazlar. Bu Dragon yük kâinat gemisiniñ bunıñ kibi endi on altıncı missiyası. Kolumbiya bölgesinde 2016 senesinden berli eñ şiddetli qar yağuvı. Vaşingtonda bazar künü gecesi on beş santimetr qar yağdı, anda mektepler ve kilseler qapatıldı. Yerli qanun qoruyıcı organlarınıñ bildirgenine köre, bazar kününiñ gecesinden başlap Amerika paytahtınıñ yollarında eki yüzden ziyade yol qazası oldı. Memurlar, aydavcılarnı imkânı olğanı qadar yolculıqtan vazgeçmege rica eteler. Ava tahmincileriniñ malümatına köre, Vaşingtonda qar yağması bugün toqtamaq kerek. Amerika Birleşken Devletleri resmiy tarzda Suriyeden ordusını çıqarmağa başladı. Bu aqta Twitter saifesinde prezident Donald Trump yazdı, Amerika ordusınıñ büyük qısmı memleketniñ şimaliy-şarqındadır. O yerde 2014 senesinde başlap olar silâlı muhalifet ile İslâm devleti terrorist teşkilâtına qarşı ameliyat keçire edi. ABD prezidenti Donald Trump Suriyeden ordu çıqarılacağı aqqında daa dekabrde bildirgen edi. Onıñ sözlerine köre, Suriyede Amerika ordusınıñ missiyası yekünlendi, olar terrorcılarnı yeñdiler, amma aynı zamanda Pentagonda başqa malümat bildirile, İslâm devletine qarşı missiya daa soñuna yetmedi ve Amerika Birleşken Devletleri bu teşkilâtnı yoq etmek içün ortaqlarınen çalışmağa devam etecek. Gdansk şeeriniñ başı hayriye kontsert vaqtında yaralanıldı. Ücüm etici Pavel Adamoviç sözge çıqqan vaqtında sanağa çıqtı ve bir qaç kere onı pıçaqladı. Şeer başına qaza yerinde birinci yardım kösterildi. Bundan soñ hastahanege alıp barıldı, anda oña operatsiya yapıldı. Ekimlerniñ sözlerine köre, şeer başınıñ sağlıq alı ağır. Ücü eticini yapqıldılar, alıp ketmezden evel o, qanunsız sürette mahküm etilgen aqqında ve bunıñ içün memurlar qabaatlı olğanlarını qıçırıp ayttı. Biz qızlarnen kontsertte edik, şeer başı öz çıqışını tamamlay edi ve biz feyyerverkke kerige sayıp başladıq. Biraz vaqıtta soñ qızım ayttı, Ana, baq, bu adamnıñ elinde pıçaq bar. Bir kimsede pıçaq bar ve bir kimse yıqılğanını kördim, amma bu Pavel Adamoviç olğanını kimse añlamadı. Bir qorqtıq ve sanadan uzaqlaştıq, çünki birinci sırada tura edik. Mısırda fevqulâde vaziyet müddeti daa üç ayğa devam ettirildi, bu endi altıncı keredir. Sebep, memlekette terrorcılıq telükesi. Qararğa mabüslerniñ çoqluğı qol tuttı, quvetini qarar yanvarniñ on beşinden başlap alacaq. Evel Ukraina Tış işler nazirligi vatandaşlarını Mısırğa barmamağa çağırdı. Mısırda bulunğan ukrainlerge ise Sinayskiy yarımadasınıñ şimaliy ve merkeziy qısımlarına barmamağa tevsiye etildi. Fevqulâde vaziyet olğan taqdirde ise Ukraina Tış işler nazirligi Mısırdaki Ukraina elçiligine muracaat etmege tevsiye ete. Türkiyede qırımtatarlar öz medeniyetine isse qoşmağa devam eteler. Bu raatlıq künleri Ankaradaki dernegimiz Qave künü adlı merasimni ötkerdi. Anda qırımlılar öz qave medeniyetinen daa da güzel tanışmaq içün toplandılar. Tafsilâtlıca mühbirimizniñ levhasında. Ankara şeerindeki Qırımtatar derneginiñ binasında yetmişke yaqın adam toplandı. Çoqusı qadınlar, bu Şefiqa Gaspralı adına qadın teşebbüsi taqımı tarafından teşkil etilgen qave merasimi. Bir qırımtatar qave künü teşkil ettik. Qadınlarımızı topladıq, hep birlikte qavelerimizni içtik, subetleştik. Şu qavelerimizi içken vaqıtta bir kültürümüzü, bir. Kültür materialımızı bekim de aytmağa kerek, çünki qave her yerde qave, bizde de qara qave, amma Qırımda qara qaveniñ lezeti daa bir başqa ola, ebet. Qave adetlerinden birisi, bu musafir ögüne filcan qavesinen beraber mıtlaqa tatlılıq qoyula. Böyle kibi adetlernen qullanıp bu merasimni keçireler ve bilmegenlerge añlatalar. Amma musafirlerniñ aytqanına köre, qave esas maqsat degil. Qave içmeye degil de, daa çoq sobet etmeye mında keldik biz, bir-birimizi tanımaya. Ve elbette, endi balalarımız da var, balalarımız da bir-birini tanısın. Bunıñ ile beraber cemaatqa Qırımda derc etilgen Nenke can mecmuası da tarqatıldı. Ayşe Osmanova Bağçasaray şeerinden bu merasimde öz elinen yapılğan feslerni taqdim etti. Gotovlü kostümı dlâ naşih ansambley. Türkiyede bar olğan oyun taqımlarımız içün urbalar azırlayım, qadınlarımız içün ise aksessuarlar yapam, şu cümleden baş kiyimi, fesler. Bu merasimde Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov da iştirak etti. Şefiqa Gaspralı adına qadın teşebbüsi böyle merasimni bu yıl birinci kere keçirdi. Teşkilâtçılarnıñ aytqanına köre, ileride de öz medeniyetini daa çoq inkişaf etmege tırışacaqlar. İmran Üseinov, Ediye Kataman, Ankara, UATV. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizni qorçalıñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.